gibt's ja net. Warum is des Passwort falsch? Des hat sich aber doch hundertprozentig jetzt wieder geändert. Ja, doch, sicher hat's des geändert. Ich hab mir's extra aufgeschrieben. Ich sag, hey! Hey, Gerti! Hallo, Mausi, Schatzi, Hasi, Bärli. Was möchtst denn, mei Hasi, Bärli? Du, hast du von dem Homebanking des Passwort geändert, oder? Ja, freilich, des hab ich geändert. Des hab ich dir aber eh schon gesagt, Brombeerli, weil'st wieder net zuhörst. Wie is denn da des neue Passwort? Ja, ganz einfach, Brombeerli. Unser Hochzeitsdatum. Ja, des macht mer doch die Dozi jetzt fertig.